Sunlight fades to red, and time and time and time again, I whisper in my head, they give me strength, they give me faith to fully believe that the maker of this whole wide world is a father to me. Maybe my eyes can't see, but you are surrounding me, hearing the wind and rain, the things that I know, tender and sweet, and strong as my need. Yeah, I know the voice, I know the touch. I need the voice, I need the touch. Maybe my eyes can't see, but you are surrounding me, hearing the wind and rain, the things that I know so well. Tender and sweet and true and strong as my need. I know the voice, I know the touch. I know the voice, I know the touch, lover of my soul. Talking to me and the things I know. I know the voice, I know the touch. Oh, you're the lover of my soul. Talking to me and the things I know. You are the lover of my soul. Talking to me and the things I know. You are the lover of my soul. I know the voice, I know the touch. In the wind and the rain and the sun and the snow. Talking to me and the things I know. I know the voice, I know the touch. And the rain and the snow. Talking to me and the things I know. You are the lover of my soul. I know the voice, I know the touch. Talking to me. Bida ta bunita, un biahe precioso, un brisa divino cariciando mi cara. Bida ta yama mi y tambe move mi, pa mi descubrí, tambe explora mi lugánan escondí. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonía melodioso y vibración armonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante. Ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti di bida. Bida ta bunita, yena di color, un Amazona, un océano y universo di amor. Bida ta yama bo y tambe move bo, pa bo descubrí y tambe explora mi lugánan escondí. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonía melodioso y vibración armonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante. Ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti di bida. Bida ta bunita, yena di color, un amazona, un oceano y universo di amor. Bida ta yama bo y tambe move bo pa bo descubri y tambe explora e milagernan escondi. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso y vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante, ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti di bida. Di bida. Hasta robarme alentargo, algo sin que completamente nuevo. Solo a luz de cortina, dañando un mundo con serena. Un cambio de mi espíritu, un vista clara y abrir. En el vida di toda quita. Es verdad finalmente mi asa. A mi luz, a mi luz, llama flamante y radiante, mi alma taula más sin fin, suspirando mi nombre sagrado, no más para la sombra, ni te subir y el dolor. A mi luz, a mi luz, libre siempre sin cadena. El suspiro de luz de luna, el secreto de mi brisa. No turta papia un idioma, corta calma, mi corazón despierta. Conectan al ritmo, el baile de tu mano. Una sinfonía de maravilla. Moviendo arriba, brisa suave. A mi luz, a mi luz. Llama flamante y radiante, mi alma taula más sin fin, suspirando mi nombre sagrado. No más para la sombra, ni te subir y el dolor. A mi luz, a mi luz, libre siempre sin cadena. El poder que viva den, un fuerza conmigo por nega, y te guía mi riba mi caminga, por cielo sin fin. Amor mi compás y propósito mi guía, mi tacana e camina de luz, sin ti nada pa esconder. Amiga luz, mi llama flamante y radiante, mi alma tan la sin fin, suspirando mi nombre sagrado, no más para en la sombra, ni te subir y ver dolor. Amiga luz, amiga luz, llama flamante y radiante, mi alma taula sin fin, suspirando mi nombre sagrado, no más para la sombra, ni te subir y ver dolor. Amiga luz, amiga luz, da verlo mi día, una luz de oscuridad, un amor que te realmente te di mi. Rosto un dia nobo, universo a habri tur. Oh, un sensacion nobo, awor si nos ta sabi, nada mas no ta scondi. Corsou a spierta. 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 Felis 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 meinta bon bini na djadomingo spesial ku Coach Glenn. Awe meinta nos ta bai tin un programa interesante atrobe. Un felis meinta i bon bini na tur esnan ku ya kaba ta den sintonia i danki na tur esnan ku ta wak e video aki despues. Bo sirbidó Coach Glenn awe meinta pa sina sirbi bo atrobe den un programa interesante. Manera bo sa mesa, nos programa di djadumingu ta un programa interaktivo kaminda no ta ami so ta bai papia, kaminda nos ta bai interact ku otro. Un felis meinta pa esunnan ku ya kaba a subi i ta yama bon dia. Un felis meinta pa Irvin Winster, Judira Slijger, Natalie Elizabeth, Sherlyn Winster, Ingrid Mercelina, i e otronan ku ta den background. Un felis, felis, felis djadumingu. Konfiando ku tur hende a a disfrutá i ta disfrutando di e final di e fin di siman. Anto ku tur kos ta kanando bon den gran forma. Wak mi chibo aki nan, mi chibo ta tiki straño aki. Felizmente, Shonan. I'm excited about the program this morning. Mi ta hopi kontentu. Mi ta, obviamente, nos bai trata un tópiko interesante, kual ta e tópiko ta e importansia di awakening. Mi tin asina tantu kos ku mi ta bai share ku bosnan. Manera nos a mesa nos ta den e e era di awakening mas ku niun awakening ta tumando lugar siglos kaba pero aktualmente kaminda nos ta awor aki e ta mas mas e ta biniendo mas dilanti pa motibunan opvio ok tur hende tin ku awake ku énfasis riba tin ku dikon nos ta bin riba esei djis aki ok felis meinta pa tur e otronan ku ta den sintonia Simona Maurin Hil Romero Marelva Piternella Ivilio Ivilo Leit Antonio Aider Saini Asporat Jeanette Emerenciana tambe ta ei. Felis meinta pa tur esnan ku ta den sintonia. Nos ta sumamente kontentu. Natalie Regales tambe a join mientras tantu. Mi amigo Hil Romero Senat, si bo por manda mi un app lo mi apresiá pa motibu ku mi a pèrdè mi mi telefòn i asina tur mi kontaktnan. Hil Romero Senat, ku énfasis riba bo, si bo manda un app pa mi pasobra mi ta suponé ku bo tin mi number ainda. Ok. Shona felizmente. Um, siman pasá nos ta ta tin den programa. Ken nos ta tin siman pasá den programa? Ken ta kòrda? Mi memoria ta laga mi na kai un tiki un rati. Ah, Romeo Heyer. Tremendo programa. Ken a gusta e programa di djaluna pasá? Ken a gusta e programa? Ami a gust'é. Anto, man, asina interesante ku mi a invit'é pa nos hasié un bia mas. Dus keda pendiente p'esei. Ken a gusta, mi ke pa boso santá i bisa mi ken a gusta e programa di djaluna ultimo. Un felis meinta pa Natalie Regales ku tambe a join nos awe meinta. Ok. Si djaluna pasá nos ta tin Romeo Heyer, kaminda nos ta tin un kombersashon ameno kuné, mas bien esa yen kos ku mi no tabata sa. Hopi kos mi no tabata sa di Romeo, anto apesar ke tabata ta un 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 héroe di mi, un un mi idol, ok. Ok, Sherlyn ta bisa tremendo programa, ok, un felis mente pa mi amigo Gordon Toussaint ku su bunita kasá, bo tende? Gordon aki ta bini mi bon smak, nos ta skohe kasánan mi ke mendi na òrdu. Amo Gordon a selebrá 51 aniversario, te ainda mi tin ku prosesá e kois. Gordon ku su kasá, 51 aniversario, dies mas tantu ku mi. Anto Gordon nasi setenta, 77 aña tòg? Sí, 77 aña. Ta wega bro. Ok, siman pasá nos a tin un dushi dia. Gordon 51 aniversario. 77 aña, Charlene su tata 88, ta ki ta die angel nos tin. Masha hopi angel mes. Um, Judira tambe bisa el a programa hopi bon, ok? Um, Gordon bisa tabata ta great. E tabata the great awakening. Ok. So, um, esaki ta e programa djadumingu spesial ku Coach Glenn. E un programa interaktivo kaminda nos ta kombersá riba diferente tópiko interesante. Um, promé ku nos bai den e tópiko, mi ke ID nos programa, un ratu djis nos ta bèk. Dia nobo, universo habri tur wowo. Un sensashon nobo asina nos ta sabi. Nada mas no ta skondí. Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta. Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta, Kòrsou spièrta. Ok, nos ta back den e programa. Djadumingu spesial ku Coach Glenn. Awe mainta nos tópiko ta bai ta e importansia di awakening, dikon ta importante pa nos spièrta. Mi ta bai kuminsá ku e pregunta. Mi ke boso kontestá mi, ok? Dikon ta importante pa nos spièrta? Ken por bisa mi esei? Dikon ta importante pa nos spièrta? Mi ke boso type loke sea ku bini na bo mente. Niun, niun kontesta no ta malu. Dikon ta importante pa nos spièrta, e ser humano spièrta? Dikon e ta importante? Awe nos a papia amplio riba esaki, anto mi ke pa boso interact. Dikon ta importante pa nos tur awake? Tur hende ku ta riba e planeta aki tin ku awake. Tur hende. Sea ku bo ta sinti òf no, òf bo ke òf no, nos tur tin ku awake. Awor, dikon ta importante ku nos tin ku awake? Ken por kontestá mi? Ok? Ken por kontestá mi? Take your time. Ok. Ok, Irvin a bisa pa nos sigui riba nos awakening. Ke mas? Ya, dikon nos tin ku awake, mensen? Talk to me. Ok? Pasá, Charlene di pasá di unda nos a bini. Eh, Charlene ta hopi seka di kontesta aki. Pasá di unda nos a bini. Charlene ta seka, Charlene a yega. Ok? Dos kos, nos dos mishonnan riba e planeta aki ta, number one, nos tin ku redeskubrí ken nos ta. I pa nos redeskubrí ken nos ta, nos tin ku awake. Ok? Pa nos por redeskubrí ken nos ta, promé kos, first thing first, nos tin ku awake. Natalie ta bisa pa por komprondé e propósito di nos kada un su bida i fulfill e mishon ku nos a bini na mundu pa hasi. Very good. Mi tin bon studiante, bo tende? Ok, nos tin bon studiante, hendenan inteligente, hendenan ku ta hasi nan huiswerk. Keda kòrda nan kosnan. Ok? So, pa esunnan ku ta hasi anotashon, hasi anotashon. Un di nos mishon, nos mishonnan ta masha simpel, nos mishonnan ta difísil. Promé ku bo a bini den e mundu akí, bo a disidí, abo a skohe kiko bo ke bin eksperensiá. E bida ku bo ta bibando ta parti di e lokual ku abo mes a skohe. Ok? E úniko diferensia ta bo no bo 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 a wòrdu kondishoná pa kere ku e bida aki no ta normal anto ku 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 p'esei bo no por bin bek pero p'esei ta importante pa bo awake. Awakening ta e porta ku ta guia nos pa nos komprondé nos propósito. Bo tin ku awake pa bo deskubrí ken bo ta. Anto ora bo deskubrí ken bo ta, bo ta deskubrí kiko bo bin hasi aki. Nos no a bini akinan pa keda sin kòrda. Nos a bini akinan pa kòrda. E tarea ku nos a bini akinan pa pa kumpli kuné, e ta rekerí nos awakening. Let me repeat myself, e tarea, e úniko manera pa bo por kumpli ku bo tarea ku abo mes a skohe pa bin hasi kinan, bo tin ku awake. So, awakening is part of your life. Ok? So, mi ta bai duna bo un, un, mi ta bai den mi screen akinan. Pa asina uh, no, no. Ay, no, mi madre. Kiko ta pasando aki anto? Un momento, mensen. Ok, mo comunica. Ok. Uh, sa ripara, mi tigo paga mi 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 como le bisa? Mi pago mensual pa asina mi por um, haci presentacion ki mes mio. Ok, e importancia di awakening. Ya. E ta importante pa tur hende awake. Tur hende ku ta bezig ta wak e programa aki, awakening ta algu ku mester sosodé ku nos tur. Nos tur. Kiko men di awakening na papiamentu? Spierta. Spierta. Un otro palabra pa awakening ta kòrda atrobe. Mi ke boso type ku kòrda atrobe. Kòrda atrobe. Kòrda atrobe. Kòrda kiko? E lokual ku Sherlyn i Natalie i otronan a bisa. Kòrda ken bo ta, kòrda ki ta bo propósito, kòrda ki bo bin akinan pa hasi. Nos a wòrdu kondishoná pa kere ku nos no sa, pero nos a bini akinan sabiendo. Tur kos ku bo mester sa, bo sa. Na momento ku bo skucha Coach Glenn, e lokual ku Coach Glenn bisa bo meinta, anto bo para ketu, anto e ora ei bo ta bai kuminsá realisá e kosnan ku bo tin ku haña sa. Si bo no ta focus riba e kosnan ku bo ke haña sa, bo ta bai haña bo ku problema ku bo no ta bai haña sa. Dor ku nos ta asina bezig eksternamente, pa bo bo awakening ta laga bo komprondé na momento ku bo busk'el internamente. Ami ripití mi mes. Na momentu ku bo bai buska ken bo ta, pakiko bo ta i kiko bo bin hasi akinan, na momentu ku bo bai buska esei internamente, e mes lo revelá su mes na bo. Great Awakening ta kuminsá na momentu ku bo turn your mind and head internally. E problema ta nos ta biba muchu externo. Ma yega bisa por sa e kos aki. E asuntu di frei ku kasa, ku studia, ku bai traha ocho ora, tur e kosnan ku ta envolví den e kos ei ta kosnan externo, ta netamente kosnan ei a wòrdu kreá pa mantené nos fuera di nos awakening. Eigenlijk. Eigenlijk nos mester siña nos hendenan pa awake promé. Fe fe chikitu nos mester yuda nos yunan awake. Fe ora nos yunan drenta den mundu aki, nos mester yuda nan pa nan keda awake, pasobra nan ta drenta aki den awake. Pasobra un mucha ora ke entre su nasementu i kuater aña e ta awake. Nos mester mantené nan awake. Anto segun nan ta krese awake, anto e ora den nan awakening nan mes ta bai skohe e bida ku ta kuadra ku nan mishon aki riba. P'esei mayoria di nos ta frustrá, mayoria ta frustrá pasobra nos ta bibando na momento ku bo no a awake ta nifiká bo ta bibando un bida ku bo no ta suppose di biba. Tin di nos ta den un relashon ku nos no ta suppose di ta. Tin di nos tin amistatnan ku nos no ta suppose di tin. Tin di nos ta biba na paisnan ku nos no ta suppose di ta bibando. Tin di nos ta trahando trabou ku nos ta supos di traha. Tin di nos ta kasá ku hende ku nos ta supos di kasá kuné. Kiko ke bisa mi kesei, Coach Glenn? Den awakening mayoria hende ta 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 divorsiá òf separá. Pasobra nan a deskubrí ku nan ta kasá ku hende robes. E ta posibel? Oh yes, big time. So, tur e asuntu di ku iglesia ta siña bo tokante matrimonio, den den spiritualidat bo tin ku bari dere ku e fe iglesia, fe fe mesa. Bo propósito, bo motibu dikon bo a bin akinan ta mas importante ku tur kos, mas importante ku frei, ku kasamentu, ku trabou, ku skol, ku iglesia, ku tur kos. Personanan ku ta na estado ku tin ku haña yu, ta importante pa bo sa ku e yui ta bo deber no pa gui'é den e kaminda di Señor, pa gui'é den su awakening. Pasobra ke koko nan ta bisa bo gui'é den kaminda di Señor, ta gui'é den kaminda pa bai iglesia bo nan ke mendi. Bo tin ku gui'é den e kaminda ku e mes a kaba. Train up a child in the way that he should go, even when he's old he will never depart from it. Ta nifiká si bo no train'é in the way that he should go, anto bo train'é den un otro kaminda, tambe even if is if he's old, old, he will never depart from what? E kaminda ku bo no mester a guia den dje. Bo ta imaginá bo hòmber di 63 aña awoki ma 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 awoki mi mi awakening a madurá? Mi a kuminsá awake masha tempu sí. Pero ta awor numa el a Cumpli. El a wordo afgerond, nan nos bis'é asina. Ok? So, it's very important pa nos comprende esei. Ok, laga nos bai den e, e presentation. E presentation, dikon nos tin ku awake? Laat mi bai na the second part. E importancia di awakening E punto number un di kon tur hende mester awake pasobra ta no parti di nos mishon aki na tera. Nos mishon aki na tera ta ku ora ku nos drenta aki den nos ta nos tin ku pasa den amnesia, nos tin ku lubida dikon? Pasobra e nos no por eksperensia e planeta aki si nos keda kòrda. Nos mester, dor ku e ta un planeta dens, abou, ku energia abou, ku vibrashon abou, nos tin ku struggle pa nos por eksperensiá e emoshonnan dens ku e planeta aki ta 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 òf laga mi bisa tin. Ok? So, kiko esaki ta nifiká? Tur e kosnan ferfelu ku nos ta pasa den, no mensen? E kosnan difísil ku nos ta pasa den, it's part of the process. It's part of the process. Nos a skohe pa bin struggle. Awor ta nos ta determiná kon deep nos struggle ta bai òf kon largu e ta dura. Mas lié bo awake, mas menos struggle. Ok? So, number one, nos a bini aki pa keda kòrda. Number two, nos a bini aki pa deskubrí ken nos ta. Number three, nos a bini aki pa kumpli ku e propósito dikon nos a bini akinan. Ok? Anto number kuater, nos a bini akinan pa yuda elevá e energia. Anto esei nos hasi tambe. Sea ku bo sa òf bo no sa. Abo a yuda ku nos ta n'e lugá kaminda nos ta bayendo di 3D pa 5D awoki. Abo tambe a yuda. Kisas bo ta bisa, no, ma mi ta tin mal manera, mal karakter, pero bo ta tin yen kos ku bo hasi ku ta bon ku afektá e planeta aki positivamente. So, no sea, no sea muchu duru ku bo mes. Shelu ta hari riba bo. Shelu ta kontentu ku bo. Úniko kos bo tin ku pone cherry riba e bolo ta awake. Just awake. Kon kon mi tin ku awake, Coach Glenn? Den silensio. Den silensio. Awor mi ta bay bisa bo. Lokual ku nos ta yama na planeta Tera kinan, depreshon ta e portal pa bo awakening. Na mi laga bo a mi cara. Locual cu nos ta yama depresion akinan, entonces depresion ta un nomber, no? Pa nan splica algo. Ta e portal, e porta cu ta yuda nos drenta awakening. Locual cu nos ta yama crisis, ta e portal, ta un di e otro portalnan pa nos drenta awakening. Locual cu nos ta yama caos of problema. Ora cu nos ta nos cu cu cos fafelo. Ora mi bisa crisis, ki mi men crisis? Ban yama den un situacion financiero. Nan a kita bo for trabou. Ban yama den un accidente, ta un crisis. Bo no por traha mas. Un un ser kerí di bo a fayesé, un hende ku ta hopi pegá na bo. Krísis. Baña bo den un separashon, divorsio. Krísis. E kosnan ei no ta kasualidat. Krísis ta nesesario pa awakening. Dikon? Pasobra dor ku nos a wòrdu kondishoná pa kere ku nos ta hende komun i koriente, anto nos a lubidá ken nos ta, anto nos no ta nos no ta awake. Anto e mundu spiritual ta orkestrá ku nos ta haña nos den krísis. Ke bini krísis, mayoria krísis ku ta tumando lugá ta kos orkestrá. Bo ke bisa mi Coach Glenn ku si un ser kerí, e ser kerí di mi ku a muri ta orkestrá ta yes. Pasobra bo no ke lanta fe soño. Crisis, caos, problema tin e karakteristikanan pa pone nos para ketu i realisá ken realmente mi ta. Si bo ripara ora nos ta den crisis nos ta hasi e preguntanan di mas mihó. Dikon e kos aki ta pasa ku mi? Dikon no? Dikon, dikon, ken mi ta anto? Best questions bo ta ask ora ku bo ta den crisis. You understand? Kada un bia ku bo ta den un crisis no, ta orkestrá e ta. It's, it's the best thing that is happening to you. Crisis ta mihó kos ku bo pasa ku bo. P'esei mi ta siña hende, no mira crisis anto bira tristu, bira, no. Watch your energy. Ya? Dikon crisis ta e portal pa yuda nos awake? Pasobra nos ta asina, um, ora ku nos ta kere ku nos ta safe, nos ta, nos ta, nos ta den problema. Ora ku nos ta kere ku nos ta den nos comfort zone, nos ta den problema. Pasobra e ora nos, nos ta lubida mes, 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 mes ke, ke nos ta aki nos mes akinan. Bo sa, bo sa kuantu señal, bo sa kuantu kos nos spirit guides nan, ku nos angelnan, ku nos ser kerinan in the spirit world ta, ta indiká na nos pa nos lanta fi soño? Ora ku bo tin ku pasa den krísis pa bo lanta fi soño ta pasobra bo ta tende. Bo tin ku lanta fi soño. Bo sa kuantu e planeta aki ta dependé di bo pa bo lanta fi soño? Bo sa kuantu alma ta dependé di bo pa bo lanta fi soño? It's no joke. Tur hende tin ku lanta fi soño, sea ku bo ke si òf no. Ora tin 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 e e fenomenonan natural ta tuma lugar, temblor, orkan, ta ta e planeta, e planeta aki ta un soul e ta, e ta soul. E tambe ta orkestrá pa krea e konai pa asina hende por awake. Pero Glenn, tin hende ta muri. Yes! Ora hende, wak, ora ku nos ta den krisis, no, hende ta bira mas hende. Hende ta bira mas bij. It's part of this game ku nos ta bin aki nan bin hunga. It's a game. You understand? Nos mester yega na e realisashon i nos a bini akinan pa elevá e planeta aki su energia. Bo no por elevá e planeta aki su energia si bo no tap into your power. Kon bo ta tap into your power? Number one, awake. Number two, realize who you are. Number three, purpose. Number four, elevate. Elevate si bo no type tap into your power. Ki ta bo power? Ora ku bo deskubrí ken bo ta, bo ta poderoso pasobra bo ta bo ta traha divinamente. Mensen, ami a awake. Bo sa no por imaginá bo sa mes kon mi bida ta ultimamente. Ke pasa aki? Tur hende ta mira mi no? Pasobra riba mi pantaya aki e koke bai otro kaminda aki. Ok? Nos ta, nos ta sernan poderoso. Sumamente poderoso, de facto. Ok? Laga mi sa ku boso ta mira mi bon. Pasobra riba mi, mi monitor aki nan ta mira otro kos. Ok. Ok. Mis te check un cos hier. Ok mensen, so it is very important pa nos comprende esaki. Awakening is very important. Ok, so punto number uno, dikon ta importante pa nos awake? Pasobra e ta parti di nos mision. Punto number tres, punto number tres ta pa kana den nos poder, lokual ku mi a kaba di bisa hoy. Ora ku bo awake, bo ta deskubrí bo power. Bo power di intuishon, bo power di channeling, bo power di manifestashon. Tur eseinan ta poder nos tin. Tur hende. Tur hende. Tur e podernan ku mi ta menshoná aki, kual ta hopinan ta, tur abo tin. Bo ta mas poderoso ku bo ta kere. Ya? Kuantu di bosan ta pasando den un momentu di depreshon awor aki? Kuantu di bosan tin kurashi pa bisa ami? Kuantu di bosnan ta pasando den un momentu di depreshon òf un momentu di krísis aktualmente? Ken? Si bo ta pasando den e momentu ei, good for you! It's time to spierta! Spierta! Kon bo ta spierta? Kon mi ta spierta? Bo ta imaginá bo, wak, wak, wak un distinshon aki. Bo bida ta un kaos. Kaos ta nifiká hopi bochincha ku desòrdu, ku foi òrdu, ku. Kon bo ta spierta? Bai den kietut. Bai meditá. Djis bai den kietut anto puntra den bo kietut, Mustra mi. That's it! Anto hala rosea. Konsentrá riba bo rosea. That's it! Anto lo tur lokual ku bo sinti ku bo tin ku hasi, just do it! It's not difficult, it's simple. I pasobra e ta simpel, nos ta haña difísil pasobra nos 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 a nos a deskustumbrá di biba e bida ku nos supos di biba. Meditashon ta nos naturalesa. Ta nesesario pa nos hala rosea. Pasobra ora ku bo hala rosea, bo ta connect ku bo divinity. Ora ku bo saka rosea, bo ta saka afó e kosnan ku ta traumatisá bo, e kosnan ku tin bo blokiá. P'esei breathing is very essential. Sumamente importante. Mi a duna bo un ehèmpel. Ora ku muhé taña yu, kinan ta bis'é? Hala rosea, tòg? Pasobra e ta nesesario. Ora ku hende haña aksidente, ke drenta den ansha, kinan ta bisa? Hala rosea. Halament di rosea ta un di e mekanismonan di nos komo soul. Mekanismo ta nifiká un mashin spiritual. ku ta nesesario. Ora un hende bira malu ke bai fidje òf ku nan ta oper'é, ki nan ta dun'é? Zuurstof artifisial. Ora un hende kai riba kaya haña taka un kos, ki nan ta dun'é? Zuurstof di boka pa boka. Halament di rosea ta nos life line. Meskos kurason ta importante pa e kurpa físiko, halamentu ta importante pa nos soul, ku ta afektá henter nos kurpa tambe. Esei ta e kos ku ta yuda bo awake. So, ora ku bo ta pasa dor di krísis, Ora bo ta pasa dor di depresion, danki personan ku a bisa ami, si, Sherlyn, good for you, pero skucha bo kurason, stop di skucha, stop di ta den bo mente, stop di ta den bo mente, ok? No isola bo mes, pero bai den kietud. Isolashon ta isolashon ta peligroso. Isolashon ta nifiká bo ta saka tur hende for di bo bida. No, wak ken por yuda bo make sense di e momento ei. Connect kuné, por ta ta un persona. Uno. Lag'é yuda bo, anto konfia. Just do. Bo higher self ta bisa bo. Bo spirit guides nan ta bisa bo. Bo angelnan ta bisa bo. Nan ta guia bo. Nan ta huntu ku bo. Bo no ta bo so. Nunka den e existencia aki nos niun no ta so. Nos niun. Si bo ta sinti bo ku bo ta so, ta pasobra bo no ta komprondé ku bo ta bon kompañá. Krísis ta nos amigu. Depreshon ta e porta pa nos liberashon. Embrace them. Ora ku hende ta den depreshon ta pasobra tin un kos ku no sa, pasobra el a lubidá. M'a bisa bosan ke a pasa mi den e ultimo dos aña i medio, tòg? M'a kai den un depreshon, pero ki m'a bai hasi? M'a bai self search. Mi no bai stupi riba kama drumi. M'a bai self search. M'a hala mi mes for tur hende si. M'a bai self search. Bo bai self search unda? Dor di buska coachnan online. Ma buska yudansa si. Den dos aña i mei nei ku mi ta isolá, mi no tabata ta pèrdí si. Ma informá i eduká mi mes. Anto asina mi a bin deskubrí atami aki. Atami aki pa motibu di e krísis ku Miami den den 2021. Miami den un krísis. Un krísis finansiero. Ma bai organisá un evento, evento a kai na awa, ma inka yen sèn i plus sèn di hendenan ku a invest. Anto ami ku ta un hende ku ta ku ku ta kèr pa hende, ya, mi ta kèr pa hendenan ku a invest nan plaka no. Anto e kos a kansa mi. Anto mi a kai den un dep. Pero e dep ei tabata mi salbashon. Pasobra ta aki. Awake. You can do the same. Bo no mester di keda manera bo ta. Bo no mester. Hoeft niet. Punto number tres. Dikon ta nesesario, importante, pa nos awake? Pa yuda kolektivamente elevá e energia di e planeta aki. Nos tur su tarea ta pa yuda elevá e energia, e vibrashon di e planeta aki. Kon nos ta si'e, Natalie? Ya, kon nos ta si'e, Sherlyn i tur hende kinan. Nos ta siña nan splika bo kada un bia ku bo yama un hende bon dia ku un ku un bon dia sinsero bo a yuda elev'é. Kada un bia ku bo yama danki, kada bia ku bo duna hende un brasa, kada bia ku bo hasi un kariño, Kada un bia ku bo yuda, kada bia ku bo duna atenshon, kada un bia ku bo protehá un hende, kada un bia ku bo defendé un hende, kada un bia ku bo hasi un kos ku ta bon, ku a yuda un hende sinti bon, bo a yuda elevá. Nos tur hasié. Nos tur ta hasiendo e. Awor nos a deskubrí ku ta eseinan ta e kosnan ku ta pone ku nos mundu ta bira mas mihó. Ban hasié mas tantu. That's our job. Pasobra nan a splika bo un kos no. Ora ku bo hasi algu bon pa Coach Glenn no, bo hasi Coach Glenn kontentu. Kontentu signifiká Coach Glenn su energia a subi. Na momento ku Coach Glenn su energia subi, Coach Glenn ta afektá Eva. Na momento ku Eva su energia subi, Eva ta afektá su yunan, Eva ta afektá su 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 kolega di trabou, etsetera. Pa motibu di ken? Pa motibu ku abo laga Coach Glenn sintié bon. Anto e koe ta bira un ripple effect ku ta afektá hopi hende. Anto e simpel kosnan ku nos ta yama ta kos chikito ei ta grandi. Nan ta powerful. P'esei ta importante pa nos kòrda atrobe, manera Irving ta put'é, kòrda atrobe, awake, lanta fi soño, kòrda atrobe. Djis bai internamente, hala rosea, bai internamente, anto bisa, Mustra mi. Yuda mi kòrda keda ketu ratu. Ora mi sa keda ketu no ta mei ora, no ta un ora. Keda ketu diesinku minüt. Keda ketu si. Ta bon pa bai sinta kantu di laman ketu. Bai den naturalesa, den hòfi, ketu. Sinta kaminda paranan ta, relax, ketu. Drenta internamente, laga internamente papia ku bo, laga e silensio interno papia ku bo. Sinta bou di palu. Bo tin ku, nos tin ku traha tempu pa ta ketu. Pasobra e den nos power ta. Unda bo ta awor aki den bo bida? Si bo ta pasando den depresion, si bo ta pasando momentonan dificil, cua sea dificil cu ta, por ta personal, por ta spiritual, por ta relacional, por ta financiero, por ta e tin di haber cu corporate, cual sea, para ketu, stop di deal cune externamente, deal cune internamente, trust me on this, si bo tin problema drenta den contacto cu Coach Glenn, laga mi yuda bo. Mi ta un coach personal, spiritual, relational, marriage. Mi ta yuda hende. Anto awor ke ku mi a tap den mi power, mi ta hasié muchu mas mihó. Muchu mas mihó pasobra mi ta traha huntu ku mi spirit guidesnan, ku mi angelnan ku ta yuda mi pa mi yuda bo. Anto bo sa ke ta e kos di mas bunita? Mi a bin deskubrí Hendenan ku mi ta yuda awor aki, nan higher self mes ta yuda nan via di mi. Nan higher self ta komuniká ku nan via di mi. Pasobra esei ta un dje powernan ku nos tin, channeling. Abo no ta komprondé bo mes. Anto dor ku ami ta sensitive na mi channeling, abo su higher self ta papia ku bo via di mi. That's powerful, ta un kos ku nos tur tin. Pero bo tin ku aktiv'é. Stòp di hansha bo bida. Si bo ta un hende ku ta haña nèrvio lié, pasobra bo ta bisa ta focus riba bo bida eksterno. Relax. Tuma tempu pa pa bo hala rosea. Stòp di lanta nèt ora ku bo tin ku lanta pa bo bai trabou, loke sea ku bo tin ku hasi. Lanta mardugá. De fakto, bo higher self nan mes ta lanta bo. Tres ora di mardugá bo ta bo ta sigui drumi. Ta ora pa bo lanta. Komo soul nos nos ta drumi. Komo soul nos ta drumi. Ta nos kurpa ta drumi. Pero nos ta kere ku ta nos ta drumi. Pero bo spierta madrugá, lanta, dal un baño friu. Lanta anto bai den kietud, bo ta mira kon bo dia ta bai. Mi ta garantisá bo e kos aki, pasobra that's the way it is ku mi. Mi bida a kambia kompletamente. Everything around mi ta kambiando pa motibu ku ami a kambia. Mi no mester buska moda di kambia pafó, mi tin ku buska moda di kambia ami paden. Na momento, pasobra mi pafó ta un refleho di mi lokual ku mi ta paden. Mi situashon finansiero a kambia pa motibu ku m'a bira diferente finansieramente paden. Bo no, bo no por atraé plaka si bo no ta plaka paden. Bo no por atraé pas si bo mes no tin pas interno. Bo no por atraé stimashon si bo no ta stima bo mes. Bo no por atraé amor si bo no ta amor pa ku bo mes. Bo no por atraé trankilidat si bo mes no ta trankil ku bo mes. So everything that you have externally is a reflection of who you are internally. And this is who we are. Bo kurpa ta importante pasobra e ta yuda bo pa bo sa midi, e ta un termostat pa bo sa unda bo ta. Si bo ta sinti vibrashonnan ku ta kansa bo, ta nifiká bo focus ta robes. Stop di focus riba e kos afó, focus riba kon bo ta sinti. Si bo ta sinti ku bo vibrashon ta bou, ta nifiká abo ta bezig ta prosesá kosnan eksterno den bo mente. Pasobra bo sentimentu ta lokual ku ta abo ta produsié dor di lokual ku bo ta pensa, kon bo ta prosesá. Anto na momento, tende, si bo outo ta keinta no, e ta duna bo indikashon, tòg? Anto bo ta pone outo para, sòru pa drecha bo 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 e kosnan ku ta pone bo outo ta keinta. Pa bo outo stòp di keinta. It's the same with your body. Bo bo body ta perfect. Kuminsá tende di bo kurpa i stòp di wak kiko ta pasando ku bo eksternamente. Bo power ta sinta internamente, Sherlyn. Internamente. Anto ora bo ora internamente bisa bo hasi un kos, hasié. Stop di te, tende, hopi di nos ta den sirkunstansianan pasobra nos nos tin duele di hende òf nos ta tene kuenta ku hende. Stop di hasi koi. Duele no ta un kos ku nos mester biba riba dje. Duele no ta bon, e no ta un e no ta un high energy. Nos ta kere ora ku nos ora ku hende ta sin ta den un situashon fafelu, loke sea ke ta, nos tene duele di dje ta algu noble nos ta hasi. No! Bo ta hasi abo mes un desgrasia. Pasobra si tin un situashon tristu, abo pone mas tristesa riba dje, ta mas tristesa riba tristesa, tòg? Stòru di salba abo. Pasobra niun hende no ta bin salba bo. Abo tin ku salba abo. Pasobra lokual ku bo tin bo ta duna. Si bo ta tristu no bo bin riba mi, ta tristesa bo ta trese pa mi tòg. Keda ya banda ku bo tristesa. Ami no ta tum'é. Awor aki den e estado ku nos ta aki no, bo sa ki nos tin ku hasi? Nos tin ku grow the freaking up. Grow up! Stop di pulusha, stop di tin nervio, stop di ta tristu, stop di rabia, stop di hasi konai. Grow up and wake up! Si bo tin cuarenta aña bai ariba, si bo tin cincuenta aña, hasta si bo tin sesenta, setenta aña, anto ainda bo ta hasi con ei? Grow up and wake up. It's about time. E planeta aki ta warda riba nos. Tin hopi alma ta warda riba nos. Colectivamente laga nos uni y eleva E energia dje planeta aki. It's no joke. Nos a bini aki pa cumpli cu un tarea. Nos no bini aki pa traha, frei, casa, traha, bai scol, etcetera, curi auto nechi. Nos a bini aki pa eleva e planeta aki. Awo tur e cu nan a menciona ta leuk. Bo por haci nan, pero nan no ta bo prioridad. Bo prioridad ta Awake, discover you, do your purpose and elevate the energy of this planet. That's your job. Djis ki mi ta mi ta bek ku bo pregunta. gradisido pa mi bida. Mi ta kontentu i gradisido pa mi salú, pa mi famia, amigu i konosinan ku semper ta un sosten pa mi. Mi ta kontentu i gradisido pa oportunidatnan ku ta presenta na mi tur dia. Mi ta kontentu i gradisido pa sosten di universo. Mi ta kontentu i gradisido pa mi guianan spiritual. Pa mi angelnan i tur e almanan ku tambe ta huntu ku mi. Mi ta kontentu i gradisido pa mi jornada nobo. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa mi bida nobo, pa redeskubrimentu di ken mi ta, pa kiko mi ta i kiko ta e propósito di mi bida den e realidat aki. Mi ta kontentu i gradisido pa tur lokual nan ku m'a eksperensia, ku a yuda mi yega na e luga ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa amor. Mi ta kontentu i gradisido pa felisidat, pa komprondé mi poder i kana den esaki. I yuda otro descubri su nina. Mi ta contento i gradicido di ta awor consciente di mi proposito den e mundo aki. Ta contento i gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta i kico t'e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento i gradicido pa tur locual nan cu m'a experencia. Ku a yuda mi yega na e luga ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa amor. Mi ta kontentu i gradisido pa felisidat, pa komprondé mi poder i kada den esaki. I yuda otro descubri su nina. Mi ta contento i gradicido di ta awor consciente di mi proposito den e mundo aki. Mi ta contento i gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta i kico ta e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento i gradicido pa tur locual nan cu m'a experiencia. Ku a yuda mi yega na e luga ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Hesus mi stima e kansion aki. Kiko tur kos tur lokual ku mi a kaba di bisa ta den e kansion aki. Wow! Esaki ta un programa djadumingu special ku Coach Glenn awe nos a papia riba e topiko e importancia di awakening. Um, nos ta bai wak ku tin pregunta. Um, uh, mientras nos ta bai wak e preguntanan, uh, Irving tin un pregunta aki. Pregunta Coach Glenn, semper den bo mente i e gevoel den bo kurason algo ta bisa bo pa hasi of pa no hasi, esei tin ke ber ku nos awakening? Yes. Nos problema ta nos a wòrdu kondishoná pa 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 biba den nos mente. Bo mente, bo mente semper ta deprive bo. Si bo si bo si bo sinti den bo kurason pa hasi un kos, hasié mesora. Hasié mesora. Si e ta spantá bo, e ora bo tin ku hasié. Trust me on this. Ok? Na momento ku bo hesitate, bo mente ta bisa, no, no hasié, no, no, e ta bin ku tur excuse. Bo mente. Bo mente ta manera bo mama of bo wela. Nan tin miedu pa bo. Ok? Bo kurason ta manera bo tata, bo tio. Sa bo bai hasié. Jump. Bula. Ok? Tur kos ku ta kosta bo korahe pa bo hasi nan, hasi nan. Tur kos ku bo tin ku hasi, ku bo tin ku bai, ku ora bo hasi koi, tur hende ta bai kontra bo, e koi bo tin ku hasi. Tur lokual ku bo ta kere ku bo tin ku hasi, pa tur hende ta kontentu, e koi bo no tin ku hasi, e koi tin bo pumpa. Dispensá mi e palabra. That's a fact. But gut feeling is what you need to trust. It's in your heart. Okay? So, very good question di Irvin. Charlene. Charlene su pregunta. Ora bo soña, kier men bo ta lantá. Ora bo soña ta nifiká bo ta kaminda bo ta soñando. Soño. Mayoria bia ora nos ta soña, si no bo ta soña bo ta un kaminda te nan bo ta. Awor no pidi mi splika bo, pasobra mi no por splika bo, pero mi sa si. You understand? So, it's very important. Very good question. Ok, mensen, esaki ta bo programa djadumingo special ku Coach Blens. Si bo tin mas pregunta, bo tin mag hasi mas pregunta. Awor aki mi ta bai hasi un kos sumamente importante. Um, bo sa mesa, nos ta den e season di um, nos, donatie. Kaminda nos a pidi pa yuda nos pa nos upgrade. I mi kier a share algu ku everybody. Um, un di kosnan ku nos ta tin ku hasi kambia ta nos mic. Si bo san wak riba e screen aki, bo san ta mira na man drechi ta mi mic bieu ku mi a kumpra for di aña 2016. Dieseis? Diesshete nee. Ya, bo mic. Ok? Anto esun na man links e mic ku mi a haña ayera, kual hopi di bosnan, mayoria di bosnan a yuda aportá pa nos por yega na dje. Ke men di mi kier a gradisí esunnan ku a aportá pa nos a yega na e mic aki. Esaki ta esun ku nos a a bon nos no stòp us'é, nos a purt'é un banda awor aki pasobra Nos ke un mic. Como, os antes tende como mi stem ta zona, mi stem ta zona mas dushi? Mas ta claro. Ok? Dus e mic ei nos tine, mi mustra awe, aki. This is the mic ku abo a yuda pa nos yega na dje. Anto aparte di e mic, pasobra nos a bisa, nos a tin tres kos ku nos kier a kumpra. Un laptop, un mic ku un screen. Aparte di esei, nos ke mustra bo Kiko mas nos ta kumpra? So ta importante pa bo mira den kiko bo a invest, no? Ok, aki bo ta mi desk. Esaki ta e screen. E screen aki tin diesshete inch. Diesshete inch, e ta hasi ku mi trabou ta muchu mas fácil, mi por mira muchu mas mihó. Ya, anto akinan tin e toetsenbord tambe mi a kumpra huntu ku su mouse. Ya, e ta hasi mi trabou mas fácil. Mi a pone e laptop un banda. Ok? Esei ta e idea pa mi, pa mi, pa mi no tin muchu kos. E laptop ta mas chikitu, ta mas kompakto, el a bira un tiki mas swak. Anto, úniko kos nos falta awor aki ta e laptop, pero nos a keda ku nos no ta kumpra un laptop mas. Nos ta kumpra dis un computer chikitu, pasobra e computer nan ta bini hopi kompakto awor aki. Anto, ku mi ta dis bot'é bou nan. Anto mi por traha trankil aki riba nan. Um, si bo ripará bon tambe, e mic ta riba un stand simpel, lokual ku nos ta bay kumpra tambe, nos ke kumpra un stand di boom ku bo ta pega na e mesa, anto e ta tira sea ariba òf den banda sneki. Pasobra e sistema aki e ta stroba mi, ok, e ta stroba mi pasobra si bo ripará e toetsenbord ta teinan, anto awor ki mi tin e mic nèt mi dilanti kinan, anto e toetsenbord ta te abanda nan. Dios ta digi inkomodo tòg. Ke mi tin ku kumpra un boom mic. Si bo sa ripará tambe e e e e e e sa ku ta paña mi tin ku yama, ta paña ta asi. E lokual ku tin bou di e toetsenbord ku tur e konai tambe m'a kumpra. Tur esei m'a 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 kumpra pa upgrade nos nos stream tools. Dus pa tur esunnan ku a yuda, mi ta sumamente gradisido pa bosnan yudansa, anto mi kier a mustra bosan ku bosan e sènnan ku nos haña ta wòrdu bon usá. Nos falta awor aki apenas doshen florin ei pa nos por sera, pa nos por kumpra e. E computer anto nos a rond af e parti ei. Ok? Dus mi kier a gradeci tanto esunnan na Kòrsou i tambe esunnan na tin hende na Hulanda tambe ku a yuda. Ok? Si tin hende na Hulanda ku ta bisa mi tambe ke yuda, bo por hasi esei ainda. Dame hasi un kos un rato. Kon bo por hasi esei? Dor di mi ta pone e number di kuenta di Hulanda. Ya. Ups. Si, mi a pone e number di kuenta di Hulanda, persona ku ta na Hulanda bisa, ey, mi, mi ke koperá. Ok? Dus, ya boso ta mira ku nos ta trahando riba dje. Ah, e screen aki tambe, manera mi a splika, e screen aki ta rondó, e ta pegá na e stul. Bo ta mira pafó di dje, pa motibu ku e distansia ku mi tin, mi no por pone e distansia korekto pasobra e mic ta mei mei. Bo komprendé? Mi no por hala e laptop i e webcam mas serka pa esaki por bai skonde. Dus na momento ku mi pone e mic riba un boom, anterior mi por hasi esei. Ok? Dus, um, tur esnan ku ainda ta bisa ku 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 nan ke koperá, hey, just do it. Bo ta yuda nos i nos kalidat ta subi. Un otro kos sumamente importante, mi kier sa mucho santu kos, toch? Mandy, nos tin e screen, e monitor, nos tin e toetsenbord ku e mouse, nos tin e mic. Awor ki te, te computer nos falta pa nos rond af esei. Mi ta konfia ku e siman aki nos ku bo yudansa nos ta logra esei. Anto esnan ku a yuda e flenenan ta na kaminda. Nos a, nos a wanta kuné Pa nos no tin ku bai hasi bestelling pida, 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 pida. Nos kier a rond af esaki, ya nos sa precies ta tantu hende a yuda, tantu t-shirt nos tin ku bestel. Pasobra nos tuma nan mas tantu, nos ta haya nan mas barat. Dus esei ta in the making. E luna aki 30 aña esei por ta aki dos siman, etcetera. Ok? Bueno. Entonces, un otro un kos ku nos ta bai trese ta ku mañan ku Dios ke, den nos programa nos ta bai tin dos hende masha spesial mes pa ami sigur. Anto nan ta hendenan ku ta parti di di mi cual ta nan ta den programa ki awe meinta. Mañana meinta nos ta bai tin den programa Charlene y Irvin Winster. Ta dos hende ku a kuminsá sigui mi, vooral Charlene. Charlene a kuminsá volg mi for di 2016. Anto el a keda huntu ku mi, anto nan ta bini pa konta nan eksperensia ora ku nan a traha ku mi, kiko esei a nifiká pa nan. E luna ku nos ta dediká na algun di e personanan ei, hendenan ku a traha ku Coach Glenn i kiko esei a nifiká pa nan. Anto vooral Irvin ta un hende ku ta hopi outspoken. Charlene tu hende tiki mas trankil, pero ora nan dos ta huntu ta tag team. Dus bo no mag perdé. E ta bai ta un kombersashon masha ameno, pasobra nos tin un relatie ku otro kaba. Nos ta bon friends ku otro, ma e keda na Charlene su kas. Semper ora nos bai Hulanda e ultimo añanan aki, nos ta bai topa ku nan, etcetera, etcetera. E aña aki Irving ta tei, segun mi. Si te aña aki. E ta na Kòrsou un ratu, anto nos a topa tambe. Bon relatie ku nan, bon amistat. Ora ku mi bai Groningen ku mi tin evento ayanan, ta Irvin ta esun ku ta organisá e evento. By the way, Irvin mi ta na kaminda ei. Dus nos tin ku hasi algu pa nan di Groningen. Ok, dus mañana meinta no pèrdè. Invitá tur hende ku bo tin pa asina bo por skucha kisas den e kombersashon ku bo por bin siña kiko ta lokual ku Coach Glenn por nifiká pa bo aparte di dat djis e presentadó di e programa aki. Pues mañan ku Dios ke mi ta excited pa sinta kombersá ku Irvin i tambe. Um, Sherlyn. I e siguiente siman, ken nos ta bai tin? E siguiente siman tambe tin un hende ku a traha huntu ku mi, kual ta lo siguiente, este que está aquí, Nancy Miguel. Nancy Miguel ta un di e personanan ku a join nos na 2020. Nancy su historia ta fascinante dikon pasobra ora ku Nancy a join nos, Sherlyn ku Irving por bisa bo, ora ku Nancy a join nos, Nancy ta ta un kaminda hopi lou den su bida. Awe Nancy ta un profesional. Bo no por perde e historia di e personahe aki. Ta un persona ku tabata hopi shai ki mishie bin entrevista. Pero awe e ta un entrepreneur. Pa motibu ku el a join e programa ku Coach Glenn, Komunidat Real. Ya, Universidat Real. Ok? Dus, no perde e dos, um, nos ta buskando un par hende mas pa e otro dos simannan, pero e dos, e tres personanan ki ta bai te otro siman i e siman siguiente. Esaki ta bo programa Djadumingu Special ku Coach Glenn. Awe den bo programa di tur djadumingu. Um, excited. Um, tin mas hende tin pregunta? Tin mas hende tin pregunta of uh, comentario? Un otro kos ku nos ta bai traha riba dje, nos ta bai kuminsá live stream. Mi ke pa tur hende ku ta akinan kuminsá prepará pasobra nos ta bai kuminsá live stream prinsipalmente riba YouTube. Ke men YouTube ta bai bira nos plataforma di live stream, no akinan. Ok, pasobra nos tin muchu mas na e plataforma ei ku akinan. Muchu mas benefisio tambe. Dus mi ke pa tur hende bai riba YouTube, The Great Awakening, subscribí, subscribe, anto primi riba e bèl. Ya. Um, pues esei ta bai kuminsá sosodé. Nos ta bai kuminsá e luna aki, pero ofisialmente luna di òktober nos ta riba YouTube. Aki nan ta bira sekundario. Ok? YouTube ta bai bira nos kas prinsipal. Dus kuminsá prepará bo pa esei. Uh, un otro anunsio importante, kuminsá prepará bo pasobra The Great Awakening ta bai tin su promé evento anual yanüari. It's gonna be something great. Nos promé evento anual, anual ta nifiká tur aña nos ta bai tene. E ta bai ta un evento grandi pafó, no online. Ok, pafó ke mende kuminsá prepará bo pasobra it's gonna be big. Gordon, kuminsá prepará bo ku e señora pa boso bula bin Kòrsou pasobra this is gonna be big, it's gonna be huge. Ok, kuantu hende tin gana di eksperensiá un evento grandi di The Great Awakening pafó? Si bo ta, si bo ta, si bo ta un dje hende nei, mi ke pa bo bisa ami, ami wak ki Irving tin aki. Ok, boso tur ta invitá mañan ku Dios ke pa skucha i siña di ami Irving ku Sherlyn su eksperensha ku Coach Glenn. Beautiful. Mi sa bo, Irving ta guy outspoken. Ora, ora e ku Sherlyn ta huntu, nan ta tag team. Ara bo kurpa. Ken tin gana di eksperensiá un evento bunita? Evento ki ta bai ta bunita. Enkele awor mi ta mi ta mi ta hasi bosan kurioso, mi ni maki bisa ainda ta kiko e kos ta. Ok? Uh, ma tra un video kaba di promo, mi ta pone video ta bini tiki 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 tiki. Ok, Natalie di ami, Natalie di ami, Charlene tambe, ke mas? Un evento, e ta bai un evento internacional. No lokal so, internacional. Ke men kaminda bo ta bai sinta netjes asina aki pa bo eksperensiá un evento spesial pa Kòrsou. Nos ta kuminsá nos promé, anto ta bira un kos tur aña. Aki aki pa 2027 mensen, pa 2027, m'a bisa ku den kuminsamentu di aña, nos vishon ta ku e programa aki no ta djis un programa, e ta bira un movementu, The Great Awakening, ta bira un movementu riba e isla aki. Ok, pa 2027, no lubida. I boso ta bai ta parti di esaki. Ok, dus uh, esei ta e anuncionan. Anto uh, mi kier a gradisi bosan pa tabata ta te presente awe. Awe nos programa tabata basta basta light. Nos a kaba dje sunor. Ok, unless bosan stir up kos aki nan aki. So ami ami ni bura, so ami sa. Ok, Un saludos pa tur esunnan ku ta den background, ta hopi ta esunnan ku ta den background. Um, nos ta contento ku nos tin boso. I esunnan ku ta bisa ami ke aporta na um, e programa pa sina bo por yega na e, e laatste pieza, cual ta e computer. Anto esaki ta e numero di cuenta pa esunnan na Kòrsou i Antias. 29 17 7903, anto esun na Holanda ta esun riba e kuenta di Doran. Si bo ta biba na Holanda, anto bo ta bisa bo ke aportá. Loke sea bo bo ke bo ke aportá, ta konta awor. Awor aki por lo menos ta tin mester 25 hende ku kier duna 64. Nos no haña OPM, den e awa, nos no haña ni dies hende. Pero esunnan ku a duna, a duna generosamente. Tin hende a duna dos bia. Ta locual cu mi aprecia masha hopi mes. Pero um, den e caso aki, e loke sea cu bo ke aporta, ta yuda nos pa nos yega na e pida pies y na momento cu nos yega na dje, nos ta mustra be, anto nos ta wanta. Pero nos ta bay tin um, e, e temporada di donacion tur aña. Pa asina yuda bo ta un blessing pa nos, mescos cu nos ta un blessing pa. Un bia pa aña durante aña nos ta hasi of un bia of dos bia, depende. Ok? Mensen, esaki ta bira tur kos pa awe. Danki un bia mas. Anto no lubida, it's time to awake people. Awakening means to, be, to grow up. Ok? Awake. No warda crisis yega pa bo awake. Si e programa aki a resona ku bo, Anto bo tin pregunta, drenta den kontakto ku Coach Glenn. Drenta den kontakto ku mi na 513 7779 513 via di WhatsApp. No yama mi si. Si bo yama mi, mi ta ku e telefon. E úniko manera pa mi ku e telefon si mi outorisá bo pa bo yama mi. Pasobra ta mi ta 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 tur hende ta yama mi. E koe ta pret, no? Yama, drenta den kontakto ku mi, pero no yama mi. No. No, ma mi, mi mester a disipliná mi hendenan pa no yama mi, pasobra mi telefon ta ring henter dia. Ok? Ese ta mi número di kontakto, 5137779, si bo tin mester yudansa, no solamente pa bo awakening, si bo tin mester yudansa personal, si bo tin yudansa den bo relatie of bo matrimonio, nos ta aki pa yuda bo. Ok? Un bia mas, masha, masha, masha danki pa bo sa Partisipashon, Danki na Ervin, Sherlyn, Natalie, Judira, esunnan ku a partisipá den e programa i tambe Gordon, Gordon a na Aruba. Gordon, mi ta pidi, mi, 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 promé ku aña kaba mi ke bin Aruba, anto mi ke, mi ke, mi ke bendishoná e pueblo di Aruba, pero mi mester un hende pa organisá evento pa mi. Dus mi mes ta paga mi ticket, mi mes ta paga mi estadia, mi mes ta paga tur kos. Mi ta bin Aruba pero mi mester hende pa organisa un grupo di hende pa bini pa asina nos por ta di bendicion pa nan cu nos mensahenan. Ok? Dios pense, waki bo ta pensa cu ta pasobra bo ta hende di hopi hende. DJ bo ta DJ Gordon Toussaint, bo tende? Gordon ta e Famia ku ta volg e programa ke mas tantu ku tur hende, Gordon. Pasobra Gordon su kasá, su bòshi yunan, su bestianan, su bròdernan, tur hende. Tur, tur, tur famia Toussaint ta wak e programa. Tur. Anto, for that, we are grateful. Mi ta contento y gradicido. Mensen ta sa cu ta mira tur cos, anto bo mes sa. Esun cu rey cua pieza mi ta bay toca awor aki, ta haña un brasa con sunchi. Ken por bisa mi cua pieza mi ta bay toca awor aki? Ken por bisa mi? Nami un hint. Nami djis un hint pa nos buta cu pasa. Oh, mi ta haña pieza tampoco. Ta ki porqueria? Ta ki coi? Ah, oh. Sí, te. Ken por nami un hint cua pieza mi ta bay toca awor aki? Gordon di bo ta bendishoná. No. Ken, ken, nan wak ken, ken ta bon studiante di mi programa. Ken por bisa mi kua piesa mi lo be toka awor aki? Ba mira mensen, ba mira, bosan sa, bosan sa bon bon. Ken por bisa mi e kos ei? Mi ke ta kontentu. Et voilà la chose. Mi ke ta kontentu. Si wòrdu Si ki wòrdu mi sa. Ah. Kontentu. Riba mi Riba ser. mi ah. Souwe sa, ritme sa, balanse sa. Atansyon. Mizik an mwen, mizik la, ti bwa la. An pozisyon, tou le moun, tou le moun, kòm sa, kòm sa. Mizik an mwen, mizik la, ti bwa la. Mi ke ta kontentu. Si wòrdu ki mi sa. Kontentu. Riba mi ser. Mi mama smile. Smile. Ki bunita smile. Smile. Warda bo kulpa, les di bida. Tin ku ta riku, pero nan no a kuida. Tin kos ku plaka no por kumpra. Salú di hende no ta koyunta. Toch tin tan maguey, bati nan kurva te manis. Kersa nan ta kontentu. Ora wega bai nan tin miedu. Nan a gasta nan tempu. Felisidat ta por nada. Usa bo fe komo arma. Bendishoná bo bida. Pidi Dios pa bo mira. Mi ke ta kontentu. Si wòrdu ki mi sa. Riba mi ser. Mi mama smile. Smile. Ki bunita smile. Smile. Mi mama. Mi mama. Masha dushi mesio. Quasi. Awe mi ta kontentu. Awe mi ta kontentu. Kontentu. Mai ke sute, dune sute. E ke sute, dune sute. Masha dushi mesio. Yo me fui. Hasta luego. Si mi por hasi kos ku pa hopi ta parse difísil. Mi sa mi por enfrentá opstákulonan ku ta para dilanti mi. Mi tin un forsa den mi ser, grandesa ta mi nòmber. No tin un kos ku mi no por, paso mi sa ku si mi por. No bin bisa mi ku mi no por, ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por, mi ta e kreadó di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Si mi por vense tur miedu i tambe tur preokupashon. Mi sa mi por, aunke ku mundu ta bisa ku no. Den skuridat mi lus lo bria kla. No tin un kos ku mi por konkistá. P'esei no bin bisa mi ku mi no por, no bin bisa mi ku mi no por. No bin bisa mi ku mi no por, ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por, mi ta e kreadó di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos. Ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por. No, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Grandesa ta den mi, ku kurashi mi lo avansá. Tur miedu mi lo superá. Mi sa mi por, sí, mi sa ku mi por. No bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por. Mi ta e kreadó di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta kla pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por. No, no por. No bin bisa mi ku mi.